1-1 mäng ikkagi lõppes, Prosa jälle ja ei ole sulu seisu seekord palju ohtlikult värava ette, aga seal viimasel hetkel kaitsed saavad jaole ja kutatagi raamidesse maandunud. Brett Lepist annab nurgalööki, keerutab hästi tagumisse postis, et Jürgenson lükkab edasi selle ja pall väravas lahti endiselt ja pall väravas 1-0 kohe. Tee Flora seda, mida taheti Albert Prosa 4. minut ning Flora asub seda kohtumist 1-0 juhtima. Hea nurgalöök Brent Lepistult, Jürgenson mängis selle sinna ette Prosale ja muidugi kaitsete prohmakas ka, sest Prosal lastakse, näeme kordusest uuesti, Prosal lasti pöörata ja lüüa sealt. Jürgenson lükkab tagasi ja Prosa tuleb ja Klarsvili tuleb ja nüüd tühja tsooni, hea sööd Prosale ja ei ole sulu seisusel, Prosa läheb 1-1 palmiga, Prosa mängib palmist mööda ja kas Prosa lööb siit ära? Ei löö ära. Ja uvab ette Kaspar Kaldo ja viimasel hetkel. Reinsa läheb isega rünnakule ja Paide tuleb nüüd päris suurte jõududega. Suudetakse keskelt leida täpse sööduga üles, et oma mees ja tuleb löök ka ning Prins rusikatega tõrjub enda ette, tuleb uuesti pall värava ette ja nüüd mängitakse kaitsete selja taha päris üksinda Maksim Kuusev. Prosa tuleb karistusalasse, Prosa ette posti ja joone pealt võetakse ära, ei ole väravat seal, näitab Jaanus Mutli. Sinilaid viib palli hästi vasakusse äärde ja Goldberg seal ei saanud kohe mööda. Kaitsjatest aga nüüd saab ja tuleb Goldbergilt löök, terav löök ette posti ja väga teravalt on Paide lõpetamas vabandust seda esimest poolaega ja nüüd piksööt ette Prosale ja Prosa on siit minemas 1-1 ja kas Prosa mängib palmist mööda? Mängib mööda ja Prosa lööb külje võrku. Ei lahenda ära sellest olukorrast ja nii see esimene poolaeg lõpeb ka. Eglar Švili, Šlein, Alliku. Ja nüüd mängitakse hästi kaitsjate selja taha Prosale ja ei ole sulu seisu ning Prosa lahendab ära siit ja kindlalt Albert Prosa lööb ära. 2-0 asub Flora juhtima ning taas on Albert Prosa värava lööjaks. 4. minutil tuli 15. ja nüüd tuleb siis 16. selle hooaja värav ka Albert Prosale. Ikka väga üksi oli sinna kaitsete selja taha jään. Prosa. Alliku läheb ka karistus alasse ja Alliku läheb nüüd 1-1 sealt palmiga ja Alliku lööb, aga sealt toob ära palm selle. Ja aga 2 korda on Albert Prosa siiski suutnud lahti harutada Paide kaitseliini. Goldberg. Pikalt läheb Goldberg. Lööb ka ja Prins on sunnitud. Räppanud veel pika palli ette ja siin peab pall nüüd valvel olema. Ja Prosa läheb siit riputama üle palmi seda palli. Ja kas Prosa lööb? Oi, Albert Prosa kübarad riks sellise koha pealt. Palm tuleb välja ja Prosa näeb seda ning tõstab selle palli sealt üle palmi ja Albert Prosa 3. värav tänases kohtumises teeb Flora eduseisuks 3-0. Prosa on seda kübarad rikki väärt ja siit näeme seda ilusat väravat uuesti. Suurepärane tõste Prosalt ja seal ei ole palmil küll mitte midagi teha. Täpselt lati alla kukub see pall otse värava keskele ning